Un guerriero va a te veloce e dritto come una freccia lanciata nel sole. È Uncas, mio figlio. Di lui di essere paziente e dà a me una rapida morte, perché loro sono tutti là, meno uno. Io, Chingachgook, l'ultimo dei Moicani.
¡Leopoldo! ¡Qué bueno que viniste! ¡Cerra las piernas! Muy bien. No el llanceu, no el llanceu, ¡No! ¡Déjalo para comer! Para la piscina. A ver, Leo. Di algo, Leo. Ahí, para el pollo que va a pagar Seba. Esta ahí con Facu. Esa con Seba. Mordelo como Nadal, Leo. Mordelo, feo.